La platform anti-POTA, Prevention of Terrorism Act, se reyni pou enn konferans de pres samdi 10 desam o Rabita Hall a Port-Louis. Son portparol n'est autre que Salim Mouti ki a lanse enn apel a Amina Garib-Fakim, prezidant de la Repiblik, afin qu'elle emboîte le pas à l'ancien président Cassam Uteem, qui avait refusé à poser sa signature au bas du document concernant la Prevention of Terrorism Bill. Salim E li pa definir isi ki kalite closing. Ki kalite closing pa definir. Nou revinn lor lakour la. Seksion B, carry or display an object. Ki ete sa? Pa definir dan lalwa. E sa bann organizasion ki Leta finn idantifie, ki finn trouve ki bann teroris, sa bann organizasion la, li pa dan sa Schedule la. E sa bann organizasion la ti bizin mansione dan sa lalwa la, ki sa bann organizasion teroris ki le biro di Premie Minis finn idantifie, 18 organizasion teroris, ki nou pa kone bann organizasion teroris. Li ti bizin mete dan so lalwa. Koumsa, nou piblik, nou ti pou kapav fer alizans, nou pa ti kapav siport, nou pa ti kapav donn lankourazman, parski nou kone sa bann organizasion la, bann organizasion teroris. Lor seksion 18, lor selil anti-teroris a Moris. E ou la, enn let rant dan biro Premie Minis. Sa let la dir ki pou ena enn atak teroris dan biro Premie Minis. Zot al may kamarad Ish Sookan, ferm li Alcatraz pandan 10 zour, martiriz li. E ziska zordi, sa selil anti-teroris ki ena a Moris la, pa'nn kapav trouve e pa'nn kapav prouve kot sa let la sorti. Kisannla finn avoy sa let la, ziska zordi, blackout total, pa'nn kone kisannla sa. Deziem, kout bal grafiti lor lanbasad de Frans. Kot selil anti-teroris ete? Poz mwa lakestion. Kamera partou kot lanbasad de Frans, zot trouv de boug pe galoupe, zot pa'nn resi gagn sa dimoun la. Kout bal lor lotel Saint Georges, pa kone ki sa dimoun la ziska zordi. Apre ou pe vinn dir mwa, selil, pe met selil anti-teroris, pe ranforsi zot. Ki de sinp ti zafer, enn let zot pa'nn kapav prouve kot sorti. Kout bal lor lotel Saint Georges, pa'nn kone kisannla, e lor enn lanbasad de Frans, pa'nn kone. Sa kalite presion lanbasad de Frans pe mete la, mo dir ou fayit total selil anti-teroris. Ki tou dimoun pou gagn drwa, tou ofisie lapolis pou gagn drwa demin, san warant, pou fer bann landing teroris kot ou. E lalwa egzistan ki, mo dakor, bizin, nou dakor ki bizin ranforse. E nou, nou dir, nou pa dakor avek bann group ISIS. Nou pa dakor avek bann group ki pe fer krim, pe touy zanfan, pe touy madam. Nou pa dakor. Nou kondanab, li kondanab e nou kondann sa bann group la. Me pa servi pretex. Pa vinn dir mwa ki sa, Moris pena nanye a fer ar ISIS. Nou pa inn kokin zot petrol, nou pa inn kokin zot diaman, nou pa inn kokin zot gouvernman, nou pa inn kokin zot gaz, nou pa inn kokin zot pei, nou. Kifer nou bizin per kont ISIS, kont Daesh, tousala, kifer nou per? Nou ena nou later, nou, okontrer nou bizin later pou gagn Diego, ki dikte par Lamerik, dikte par Langleter, par Izrael. Lerla, tal lame kouma mandian, gagn larzan pou fer devlopman sa pei la. Se sa lebi. Kifer gouvernman Moris dan so lalis, mo ti a kontan get lalis la 18 la. Kifer li pa met Angle, Amerikin kom teroris, inn pran Diego Garcia? Inn fou bann la deor. Dir, E tou sa lager, pe lager kont Diego la, tou sa bann foste, tou sa la manti, ena enn papie finn signe deryer la. E mo pe dir mwa, kisannla ki'nn prepar sa? Kisannla ki deryer la? Ki sa mons ki ena asize ki'nn prepar sa bout la la? Item wear clothing, sa ki zistwar. Kisannla ki deryer la? Lapopilasion ankor salie so kouraz ki li'nn pran. Mo lapel ek Madam Garib-Fakim, nou pe dir li, Madam Laprezidant, ki ou ena enn responsabilite dan sa pei la. Nou pa pou dir ou vot kont ou pou, me selman ou signatir inportan. Gran mobilizasion ki pe vini biento. Nou pou mobilize. Nou pou mobilize pasifikman, legalman, dapre lalwa PGA. E nou pou dir nou pa dakor aktielman avek sa lalwa ki pe prezante la. Mo fer enn lapel ankor o Premie Minis e bann parlmanter, nou pe demann zot spesifie e schedule li dan zot bill, reamenn li dan parlman, vinn dir nou bann item clothing, bann non bann organizasion teroris, bann non organizasion teroris nasional e internasional, inplemant sa dan sa bill la avan zot vote. Enn pwin se tou. Sinon, nou pou kontign nou lalit, nou pou manifeste.